Governu promete sei hasa'e saláriu mínimu traballadór timoroan sira. Hafoin enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu Dili, Tersa ne'e, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Joaquim Amaral hateten, governu sei solusiona problema saláriu mínimu traballadór timoroan sira, molok mandatu governu termina. Planu hasa'e saláriu mínimu traballadór timoroan nian, governu inklina ona iha planu Grande Opsaun ba tinan 2023, ne'ebé aprova ona iha Parlamentu Nasionál. Hanesan ita-boot sira hatene, ita tau ona planu Grandes Opções ne'e, tama ona planu ne'ebé Parlamentu aprova tiha ona. Ne'e ho ona nia montante ne'ebá, ne'ebé governu servisu oinsá ita bele konkretiza planu ne'ebé iha ona. Ne'ebé ita servisu hela iha time frame, iha kalendáriu ida-ne'e. Se nia mosu ne'ebá ho nia númeru hotu katak vontade ne'e kumpre ona, ita tau ita númeru, tanba baibain ne'e tau la tau númeru. Se ita tau númeru ne'e katak númeru ne'e labele governu tuur inventa mesak. Se iha ona númeru, ke númeru ne'e interase rezulta husi kontaktu entre tripartit sira-ne'e hotu. Ida fó servisu, empregadór sira, sindikatu sira, ne'e maka, naran saida, sira-nia kontribuisaun maka rezulta númeru ne'ebé governu hakerek, i promulga ona, i hein katak ita bele tau iha planu nasionál nia kalendáriu bainhira mak ita halo ninia aprovasaun. Ne'ebé ha'u hanoin ne'e kestaun de tempu de'it, la'ós ona la prioridade, la'ós ona bainhira, ne'e kestaun tempu tanba governu tenke kumpre planu sira-ne'e dentro mandatu sira ne'ebé iha. Ne'ebé ha'u fiar katak, ha'u husu ba hotu-hotu ninia kontribuisaun katak governu tau ona, ita sei rezolve saláriu mínimu dentro mandatu sira ne'ebé. Antes ne'e, deputadu sira iha Parlamentu Nasionál preokupa ho saláriu mínimu ba traballadór timoroan sira, no husu governu atu hasa'e saláriu báziku kada fulan ba dolar 250. Tanba ho saláriu ne'ebé antes ne'e governu tau dolar 115 kada fulan, la sufisiente atu traballadór sira bele sustenta sira-nia moris loroloron, tanba nesesidade bázika iha merkadu no supermerkadu kada loron kontinua sa'e. Agostinho da Costa, GMN.